mo. Wala yan. Wah! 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 Asan na? Ah! Ah! No, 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 no. Kaya ka, Bentot, talaga ni Sir Dan TV. Mga panunuorin ko talaga ang mga video niya. Okay talaga yan. Hindi ako magsasawa. Sige na.